Mae'n croeso. Yy, un peth nes i gyfeirio ato fo efo'r sgwrs efo'r ddwy sydd yn arwain y gweithgaredd oedd bod fi wedi cael hyd i lythyr does am dyddiad yno fo. Mae o gwmpas 1990. Rwy'n ysgrifennu atoch ar ran staff y canolfan i estyn gwahoddiad atoch i roi papur ar ein seminarau ar nos Iau Chwefror yr Wythfed 1990. Mae hwn gyn Ann Parry Iwan, dwi'n meddwl bod ti'n yma. Ond 34 o flynyddoedd yn ôl oedd hyn, ac o'n i'n 34 ar y pryd. Wedyn, dwi'n cymryd byddwch chi'n bwcio fi pe fyddai'n 102 i roed yr un darlith neu ryw fersiwn ohoni, a byddai gwirionedd a pellach fyddai dydy'n rannu. Dyna'r acymadrodd yna, fel mae Bilch yn troi. Be sgyn i fwy ddeud, ac o gyn i 1990 dim. Wel, fel cyfeirwyd, mi gyhoeddwyd y testun yn 1997, ond hanner neu lai na hanner y gwaith oedd y testun, mi oedd y gweddill o'n ofon olrain neu'n trafod Enwau Planhigion oedd yn y gwaith gyn Salisbury a rhyw chydig o dresmasu tu allan. A mi oedd o hefyd yn cynnwys rhestr o enwau planhigion. O'n i wedi bod yn defnyddio i greu rhyw fath o gefndir o pa mor hen oedd rhai o'r enwau yma. A mae'n edrych yn fawr o ddim, ond mi oedd hi rhyw gwmpas rhyw 120 o lawysgrifau. Rhai o'n nhw'n hollol i bwrpas, ond bod rhywun yn gorfod mynd drwyddyn nhw i sicrhau na felly oedd hi. Um, Wedyn be dwi wedi gwneud wedyn, fydd gyfeiriwyd at y cyfnod clo, mi oedd o rhywbeth o'n i eisiau benderfynu wneud, o roed rhyw fath o sglein a ail lamp ar y peth. Um, mi o'n i wedi addurnedu yn 1997 neu nag un yn ddim os ebyg, byddyliwn i fod wedi gwneud geirfa o bethau anllysieuol oedd yn y Llysieulyfr. A mi gymis y cyfle i wneud hynny fel bod o fwy cyflawn o waith. Dwi'n meddwl bod o'n un o'r pethau oedd yn hiwtor i Gruffydd Aled Williams sydd yma. Oedd o wedi awgrymu dylwn yn ei geirfa. Mae'n braidd yn hwyr yn cyrraedd, ond dwi wedi wneud o'r diwedd. Felly, i ryw raddau gan gymryd bod chi ar y gorau rhai yna chi'n ysgol gynradd pe fi sy'n treithi o blaen. Mi dreithau i ryw chydig. Mae gen i stwff ar bapur, ond fel cyfeirwyd y gyna, mi fyswn i'n digon balch ac yn bodlon tasach chi'n torri ar yn haws i a gofyn pethau neu awgrymu pethau. Dwi wedi trio cael golew o dda yn yngwyneb i, ond mae'n fatha calcham dim ôl. Fatha swn ryw glefyd yna. Mae gen i ond achau ddim gwaith am oleuo stiwdios. Pyn bynnag, mi gyfeirwyd at y cyfnod cythryblus ym Mangor yn 1979 ac yn y blaen. Mi ges i'n hel o'n o ar ôl bod cwta 2 fis yn gwneud yn ymchwil am bygio'r lle i bob pwrpas, dim bod fi'r unig un i wneud, ond dwi'n cyfadda ddigon euog yn mod i wedi gwneud. Be oedd impact y peth ar ôl hynny? Dos wybod. Mae'r rhai mwyaf sinicaidd o'na ni'n meddwl, wel, nath o ddim llawer o wahaniaeth, ond o leia mi gathon ni addysg wahanol ar brydiau. Un peth ynglyn â'r destun ges i gyhoeddi 1997 gen i, oedd bod yna destun wedi gyhoeddi yn 1916 gen Iwan Roberts. Mi oedd y testun hwnnw'n un arbennig o dda mewn gwirionar, ond iddo fo, ni'n anffodus iawn, mi oedd os na lawysgrif lawer iawn rhagorach i'r golwg 6 mlynedd ar ôl o fo gyhoeddi i waith. Mi oedd y gwaith gyhoeddwyd gyda fo yn Llysieulyfr Meddyginiaethol William Salisbury wedi seilio ar waith rhyw ddyn o'r enw Thomas Evans, Cwm Hwylfod. A oedd o wedi addysgu ei hun, dwi'n meddwl, dim bod fi'n diarmygu addysg, ond mae'n siŵr bod o'n wedi cael llawer iawn. Ond mi nath i ora i gopio llawsgrif efo chwarter i ar goll mwy na heb a gwalla. Wedyn ar seiliau hynny, oedd o'n i landio wedyn yn 19, ddim y fi yn 1922, mi oedd y llawysgrif well 1922 yn cynnig cyfleoedd i ail olygu'r stwff i gyd.
a gwneud mwy o gyfiawnder y peth. A dyna fu o rhannu, mi gymodd tan 1984 mi orffan. Ond yr un peth fydda i ddweud, o ddi am nes i orffan o lle. Yna rei eraill y gwni na nathan nhw ddim. Um, Hyd yma, mae'n dweud yn bwysig i gyd ar y llawysgrif. Mae gen i y copi fan'na. Hyd yma, o lyfr o law, Salesbury, a gaws i ddifensi gan Sir Thomas a William, 1597, Deo Gratias. Dyna di'r rhagair byr sydd ar ddechrau'r llawysgrif wedyn. Mi oedd y llawysgrif yn hyd at dudalen 1807, mwy a thebyg yn rhaid brofi'r beth yn waith gyn Salisbury hun. Mae'r cwestiwn o faint cyn 1597 oedd o wedi sgwennu yn rhywbeth i'w drafod. Mi o hynny yw drafodaeth ynglyn â pryd o Salisbury farw. Mi o'n i wedi rhyw wled cael yn hynny i dderbyn geiriau Sean Wyn o Wydyr oedd yn dweud bod o wedi byw blynyddoedd lawer ar ôl Richard Davies. Oedd Richard Davies wedi marw 1581. Bod o wedi gwneud 4 blynedd ar 20 neu rhywbeth o ryw ddyddiad arbennig. Ond Sean Wyn o Wydyr, mae gen i ofn o fi wedi cael yn hynny i'r cyfeiriad anghywir. Dwi wedi ailgloriannu ddei'r pethau ddoth i golwg wedyn am dwi yn lled argoediedig na o gwmpas y 1582 a bu o Salisbury farw gwaith manylach o dipyn wedi wneud gyn Gruffydd Antur a'r pwy oedd yn y cylchoedd llenyddol oedd yn rhythyn clywed ar Gruffinia. A fel oedd y llawysgrifau mae'n symud o gwmpas. Ac mae oedd dweud bod na ddim byd am Salisbury ar ôl 1582. Pyn bynnag, gwaith rhywun arall oedd yn dweud, mae o wedi cyfrannu tuag at y peth. Salisbury wedyn, mi oedd y stwff oedd yn graidd i'r llawysgrif yn deillio o waith Leonard Fuchs. Y dyn gath ei enwi'r Fuchsia, neu ddim Fuchsia, fysa'r ynganiad bellach am Fuchsiam, so sy'n swnio'n eisiach. Mi oedd o mwy na heb yn gyfoediwr i Salisbury, chydig bach yn hyn. A William Turner, botanegydd o Loegr, mi oedd ynta hefyd eto'r un cyfnod, a mi oedd Salisbury yn defnyddio'n helaeth i gweithio nhw fel sail i'w lawysgrif o. Ond be ydy lawysgrif o ran cyfansoddiad, mi 148 o benodau a heini mewn is-adranna. Dyna ydy waith o. Be sy'n rhaid nodi ydy, mond o'ch sbio rhyw chydig arno fo, ydy gweld na gwaith anghyflawn sydd gynnon ni. Gwaith heb i orffan, sydd eitha yn awgrymu gwaith diwadd oes. Mae gynno 148 o benodau, ond mae wedi cymryd mwy na heb yn yr un drefn allan o waith Leonard Fuchs, De Historia Stirpium. A mae yna 343 o benodau yn fanno. Dwi'n meddwl chi na mond rhyw hanner, llai na hanner mae wedi cymryd. Mae yna awgrymiadau eraill, mae yna rhyw benod yn dweud wrth y darllenydd am edrych ym mhenod y Gentian i gael gwybod y fanylion am ei rinwedda fo. Ond pe mae rhywun yn chwilio am benod y Gentian, tos am hyn. Wedyn mae hwnna hefyd yn rhyw arwyddyn bach. Fel arall mae yna rhyw benodau, bob penod o waith Fuchs rhwng 8 a 41 yn cael ei gynnwys o 42 i 48 i 79, mae ddrwg ni. Does am un. A hynna eto yn cynnwys rei enwau'r planhigion a ymdriniaethau planhigion fatha gryg ac erwain ac yn y blaen. Fydda wedi cynnig i hyn yn hytrach na rei exotic na doedd y Cymru rioed wedi cwffwr nhw. Fel bod nhw yn llyfr Fuchs. Mi dryforiwyd mwy am i'w ffendis
dod â un benod y greulus yn ddibynnol ar waith gath ei gyhoeddi gyn Henry Light yn 1578. Wedyn, i alla'r gwaith yn ei ffurf ac y mae o yno fo, ddim bod wedi cael ei gwblhau tan 1578. A fyddwn ni'n sôn gyna bod Salisbury wedi marw o gwmpas 1582. Wedyn mae'r cyfnod cyfansoddi terfynol y rwla yn y blynyddoedd yna. Mi oedd o fel dydwyd yn aelod Roger Morris Coed y Talon, oedd yn gopïydd deslys a manwl. Mae gynno fo nifer o lawysgrifa. A mi oedd o'n babydd, ond oedd hynny ddim yn menu dim arno fo o ran ymddiddori'n stwff Salisbury. Mi oedd stwff Salisbury hefyd yn mi oedd William Turner yn Protestant a hefyd fod o Leonard Fuchs hefyd yn Protestant. Mae hynna'n materion anhepgor i'w cofnodi, dim bod hwnna'n isgwyl o bell ffordd yn achos Salisbury. A mi ai ymlaen. Mae gen i ryw, da chi'n dawydog iawn, ydyn dwi'n rhaid dybio beth yw'n ei dreisu. Dysa neb yn mynd i ddari ar yn yr awsi. Beibl William Morgan, wrth reswm mae'r cwestiwn be oedd wedi cael ei gyflawni cyn Salisbury yn fater yn osam llawer mwy o leini wedi cael ei wneud. Ond mae yna amball i beth wrth rhywun sbio agwedd wahanol sydd yn rhyw grisialu rhyw wedd arall ar y sefyllfa. Un peth o'n i ddim llawn wedi werthfawrogi o blaen, ond os ydy o'n wir, lle sydd beth arall, mae o'n ysbys, os ydych chi'n sbio ar John Edwards Griffith, pedigree o Cynarfon Sialен Anglesey. Ydych chi'n gweld y fanno gofnod bod Margaret Salisbury, chwaer William Salisbury, yn fam i hogia plas du. Wel, hogia plas du oedd neb llai na Thomas Owen a Hugh Owen. Mi oedd Thomas Owen yn babydd rhonc ac yn gwneud bob dim fedra fo i gynnal yr achos. Oedd yn gehebu mwy a thebyg efo Morris Glynog. Oedd am dan seilio am i'r pab yrru armada fel y gnath o'n diwedd i dan seilio Elizabeth. Mi oedd hynny i gyd yn rhan o gefndir plas du. A mi oedd wedi cael ei gyhyddo fesur dymdar am o'r yn Penychen mwyn i weld oedd yn bosib glanio'r llonga nhw. Mi oedd ei frawd arall o Hugh wedi dengid i Antwerpen, i'r iseldiroedd, ac yn fanno oedd o yn gweithio ar hyd i oes fel ysbiwr i Philip yr Ail Brenin Sbaen, ac yn cael ei gyhyddo ar gam yn ôl rei, o fod yn un o'r rhai oedd tu ôl i'r brad y bwdwr gwn yn 1615. Wedyn o'n i'n meddwl am heina, a fel y gyrraeddan nhw i hargyhoeddiadau nhw. Sut felly oedd hein yn neiant i William Salisbury, mi oedd dref. Ond meddwl bod na ryw grisialu, mae'n siŵr bod, da ni'n gwybod o ran pryd a gwedd, ys gynnon ni'n llun o Salisbury gweitha'r modd, na ys gynnon ni'n llun o hogia plas du chwaith. Ond o sôn o debygrwydd gweladol yn nhw, mi o'n am bendant debygrwydd cymeriad yn nhw doedd, o sylnigrwydd a gymroddiad. Felly dwi jyst yn rhoi y sylw yna heibio. Mi yw wybodaeth gefndirol. Hefyd, mae cofiant wedi sgwennu gyn James Pearce, cofiant diddorol iawn, mae o'n codi llawer iawn o bwnciau cyfreithiol yng nghanas bod tad Salisbury wedi ei gadw yn y carchar yn y fflyd am bod o mewn dyledion a bod o di marw nhw, a bod hynny i helpu'r y teulu gadw meddiant ar lawer o diroedd ag oeddo. Ond bod honno'n un gymwynes gath o farw man o. Mae yna bethau eraill hefyd, mae sydd gyn James Pearce sydd yn werth i cloriannu. Mae'n faterion sydd yn rhoi rhyw gig ar asgwrn ar brydiau. Mae o hwnna wedi gyhoeddi rei blynyddoedd yn ôl. Mae'n bod o pwyslais bod o'n
weithredwr i Richard Rich, oedd yn un o weision Thomas Cromwell, wrth gwrs. Dwi'm yn gwybod ydy o'n argyhoeddi fi pa mor uchel oedd o, ond mae'n amlwg bod Salisbury wedi bod am rhai beth amser yn Llundain yn gweithredu ar ran y goron, neu ar ran y gweinyddiaeth y goron. Un peth arall, deis i wrth sôn am Salisbury eto, ddim am tro gyntaf, does i ar draws wrth gwblio ymlaen. A hyn y ddiddorol, rhyw ddyn o'r enw, swn i'n licio gwybod sy'n chi gyfadda, faint ohonoch chi glywed amdano fo, Primož Trwbar. Ddwch chi am y ffasiwn ddyn, sa'n neb yn mynd i ddweud, na chlywed o ddim, na gylywed o deud i gwir. Ond bi oedd o, oedd dyn, gath i enni 1508, fe farw 1586, agos iawn i'r un flynyddoedd yn union bron iawn o Salisbury. Mi oedd o yn babydd i ddechrau, mi droes yn Protestant. Mi iath i Brifysgol Vienna, neu Fyn, fel ni'n dweud, yn siŵr. Nath o'n traffath gymryd gradd. Mae'r patrwm yma a Salisbury yn dod yn eithaf fwy amlwg. Mi nath o gyhoeddi y llyfr cyntaf mewn Slofeneg yn 1550. Nath o gyhoeddi y Testament Newydd mewn 3 darn yn 1557, 1560 a 1577. Eto'r un blynyddoedd bron iawn. Na throes Slofenia, nath yn ôl i Babyddiaeth nath y wlad. Nath osod safon iaith Slofeneg. Mae bob dim yn dan o fo rwsyd. Mi oedd o fatha rhyw fersiwn clôn o Salisbury. Mi ddoth y Beibl mewn Slofeneg yn gyflawn, ddim gyda fo, ond gen rhywun eto wedi helpu yn 1583, ta bod Beibl Cymraeg yn 1588. Mae'r cyfatebion, trydydd ar ddeg o'r Cymru fel ran y Gymraeg o ran iaith i gael yr iaith i gael y Beibl yn ddi. Trydydd ar ddeg, deuddegfed yn amlwg o Slovenia. A wedyn efo rhywun eitha Primož Trwbar, os dwi'n ynganu'n gywir. Mi oedd o wedi byw bywyd hollol gydredol a Salisbury, sydd yn haro fi rwsyd, rhyw sylw dwi'n heibio, bod ni yn anwybodus rwsyd, ond cyd-destun ehangach. Yn ffactor, oedd yn ddim bendant sy'n gwybod i mynd amdano fo. A dwi'n mynd am a drai goelio bod na fei o'na chi yn gwybod amdano fo chwaith. Pyn bynnag, dwi'n dychwelyd at y Llysieulyfr ei hun, yr un peth fysa bobl yn mewn byd efo rwan beth bynnag, ydy amawreiddiol oedd o. Fo sgwennodd o, wel, ia fo sgwennodd o, ond o bob un llyfr oedd yn cael ei sgwennu, oedden nhw'n priodoli, ddim yn priodoli awduriaeth yn yr un modd mewn gwirionedd, a nhw'n sbio ar y peth o ran, oedd y cynnwys yn gywir mewn gwirionedd, ac yn achos Salisbury, mi oedd o yn cymhwyso mwy yn yr ystyr oedd ei ddewis o ieith, oedd o rhaid Enwau Planhigion ar y dechrau, Enwau Planhigyn yn y benod. Oedd gyda fo'r enw Lladin, gyda fo'r enw Cymraeg, ac yr enw Saesneg. A mi oedd Salisbury'n cynnwys yr un Saesneg yma. Fel ella cofiwch chi, oedd o mewn byd i bobl ddysgu Saesneg. Cymaint llygad y boen i ni gymryd yr eall, yn rhyw sylw fel yna. Ond toedd o ddim yn dewis roed yr Almaeneg a'r Ffrangeg enghraifft na'r Groeg. Dyn oedd o'n dangos i ni ffordd oedd o'n meddwl. Mae rhyw sylw, dwi wedi bio fyd rhyw sylw sy'n heibio. Sawl gwaith mae'n defnyddio wlad yma, a be oedd y wlad yma, Cymru ynta Prydain, ynta Cymru a Lloegr. A dwi'n meddwl o'r gloriannu beth sy'n o Cysgu'n Salisbury yn y Llysieuly yna, Cymru a Lloegr ydy wlad yma, a dwi'n clywed llawer iawn o honna ni yn dal i ddefnyddio fo yn yr ystyr yna. Geith Scotland fod ar rhan ohono fo fyd, ond wlad yma ydy ddim Cymru, fel arfer. A mae hynny'n cyd-fynd â be mae rhywun yn feddwl o
sut o Salisbury yn eironig ddigon yn hyrwyddo ac achub y Gymraeg, ar y llaw arall yn Prydeinio ni ar fwy o fus na fwy o'r gyhoeddiad na neb arall. Dyna'r dilemma mewn gwirionedd, y paradox mawr hwnnw. Ond o'i nôl at y gwreiddioldeb y testun ei hun, mae yna yno fo nifer o sylwadau sydd yn sylwadau Salisbury ar waith ffwchs. Pwysigrwydd yn hyd y gwela i oedd bod o yn cwestiynu yr awdurdod, oedd o'n gydnabod yr awdurdod mwyaf yn y maes, ond oedd Salisbury ddim rhy swil i weld beia. Mae'n allan un na chi, ys gael hyd o fo. Ar y uchelwydd, os gael hyd i'r uchelwydd, mae o'n rhywle. Mae o, lle mae o yma, lle tyfant ac yn y blaen. O ia, mae y geithio'r enwa, mae o'n defnyddio y lle mae'n tyfu ar temper rhyw ffenomen sydd bellach yn cael ei gyfri werth o gwbl yn dod gen y byd clasurol hwnnw. Yn gwresog un tyfu felly. Ond mae o planhigyn twmpathog, o hyn mae'n dweud, planhigyn twmpathog yn gwehu yn ei gilydd a changau cyngafog ac yn ir bob amser o liw melynwyr na dail fel bocs ac nid anhebyg brig ei wydd i'r llysiau ewyr corn carw, grawn bychain a ddwg ac hyd y dywaid ffwcsiws, ffwchs mewn gwirionedd, ni ddwg ddim o'r blodau eto. Mi welwn arno gibau gwynion almaint pys yr rhai roeddwn ni'n tybied mae ei flodau iddynt ac ydy gwybod yn achos yr uchelwydd yma, neu'r uchelfa mae'n alw fo. Yn gywir mae yna flodau yna fo, Salisbury yn gywir a ffwchs yn anghywir mewn gwirionedd. Mae o hefyd yn hwn fel arall. Bys ni llyf yr uchelfa ar y ddeiar ac ymrig ysbyddat eddill neu ellig bren ac hyd y dywaid ffwcsiws yn ymwedig ar y dderwen. Yr hyn ni welais i eto ac yn tyfu ar un bren tu yma i lan gollan. Yn gymryd na llarws oedd yn byw dy gynnu. Felly mae hwnna, mae ydi ama ffwchs ddwy waith, mae'n dweud na dio byth yn tyfu ar dderw a mae yna flodan o fo a mae'n iawn ddwy waith. Dwi'n planhigyn ddim yn tyfu ar dderw, mond ar achlysuron ofnadwy o brin, a wedyn am gownt bod o'n gwneud weithiau, mi oedd yr un oedd pe oedd o'n tyfu ar dderw, mi oedd yna hynodrwydd penodol iawn iddo fo. Mi oedd o i gael ei gysegru fel derfyddon ac yn y blaen. Wedyn, mewn darn arall ar y dderw, mae o'n sôn bod hwn yn tyfu arno fo, ond mae wedi cholli hi fanno. Mae o'n gywir yn y darn yma. Mae'n debyg rhyw bethau eraill, rhyw 70 ydw wedi ffendio rhyw werth i sôn bod mefus o licio calch. Mae wedi'n traffath ysgwiriau hynny, lle. A mae o'n sôn am blanhigion eraill, wel, sydd yn efo ryw nodwedd arbennig iddo fo, a mae o'n un yn deud a ddim mewn gwirionedd yn rhoi ti yn aelo ffwchs. Be bynnag, be dwi heb i drafod yma yn ei sylwedd ydy enwau'r planhigion yma. Mi gynno fo ddulliau mewn ffordd drwy Llysieulyfr, mi yna enwau planhigion o'i cyfieithu fel arfer yn dod yn syth o'r Lladin neu ieithoedd eraill. Mae yna restr lled hirfaith gen i ddweud y gwir o enwa oedd o wedi ddyfeisio. Mae o'n dudalena, da i ni ddarllen nhw i gyd. Mae'n cychwyn efo almond a mae'n gorffan efo ysgawlus. Da chi wedi clywed, dwi'n meddwl bod chi eisiau clywed hynna i gyd. Ond yr un cwestiwn dwi'n ofyn o fama ydy pe mae Salisbury yn derbyn enw mwy na heb yn ei Ladin gwreiddiol ac yn ei ddefnyddio fo fel taion Gymraeg. Dydy o ddim yn cyrraedd cydnabyddiaeth yn y gyd-destun Cymraeg. Os e rhywbeth fatha alisiwm a rhyw deip yna o eiriau, maen nhw yn cael eu defnyddio yn Saesneg o gwmpas yr un cyfnod, rei o'n nhw.
yn ddiweddarach. Ac yn arwydd o cael, dydyn nhw ddim yn cael eu defnyddio fel geiriau Cymraeg o gwbl. Maen nhw yn cael eu, dydyn nhw ddim yn y geiriadur prifysgol er enghraifft. Bydda meddylfryd y Gymraeg ddim yn gosod hein wedi hi menthyg. A Saesneg yn cael dim problem efo nhw. Mae hwnna'n ffenomen yn ddiddorol a mae'n ddadlennol bod ni fel Cymru ar bob math o air, bod ni eisiau treulio'r gair i'r Gymraeg na cheith o ddim bod fel y Saesneg. Ac sôn am rhywbeth lled gysylltiedig o Salisbury hun, wrth gwrs, dwi'n poeni am beth oedd yn deo ac yn die ac yn popl gyda fo, ond rhywun pryd, wrth gwrs, o safbwynt Saesneg, oedd debt yn lle det, gath de, a de, a dawbt, dawbt. Oedd na bi wedi sticio a di wedi sticio i mewn, a do'n am sail iddyn nhw o ran Saesneg. Wedyn, os yw'n copio hynna o Salisbury, mi ath hwnnw y fater o drafodaeth fawr bod o'n gwneud y peth yn anallenadwy. Ond rhywbeth gath y gelynion neu mwy ohono fo nag ddim heiddiant efo. Beth arall oedd, maes o law wedi nodi nath ymarferoldeb o ran y Gymraeg ddim dal ati i ddygnu ar y ffurfiau o'r Salisbury yma. Ond do, fel dwi dweud, doedd o ddim eisiau chi ddeud die, oedd eisiau chi ddeud dyw oedd o. Ond oedd rheswm dweud credu bod bobl doedd ddim yn llythrenog iawn yn mynd i gael problem os ydyn nhw wedi arfer efo Gymraeg fel iaith ffonetig mewn gwirionedd. Lle dwi'n mynd wch. Mae'r twllwch yma fa yma yn fawr o help i mi. Am Enwau Planhigion ei hun, wel, be nawn ni fo hyn. Mae o ddiddorol meddwl mae planhigion fel bod o'n gwaith saer neu gwaith gweu neu rhywbeth neu gilydd, rhyw faes arbennig. Bod o'n adlewyrchu realiti diwylliannol mae'r enwa a tras, wel, adlewyrchu mewn gwirionedd pa ddylanwadau diwylliannol sy'n anna ni. Dwi'n peth, da ni'n gweld geiriau ac enwa yn dod o Saesneg. Mae o'n adlewyrchu cryfder yr iaith honno a dylanwad yr iaith honno arna ni. A da ni chwilio am eiriau o, da ni Groeg i'r Gymraeg, da ni'n mynd i gael yn un, ond drwy Saesneg. Ffrangeg, ella, gawn ni ryw un neu ddau yn dilyn y cyfnod lle bu o'n Normaniaid yn drech na phawb. Ond Gwyddelag yn rhyfedd iawn, mae yna ryw ddau enw Cymraeg wedi landio o'r Gwyddelag. Ac o'r cwbl sy'n yna mewn gwirionedd, mae gynna eiriau eraill sydd yn hen a wedi yn gytras, fatha'r enghraifft y gair derw, yn gytras yn y pen draw a'r Saesneg tri, bod hynny'n mynd drwy ddillrodd o ganrifoedd. Mae'r tebygrwydd yn bosib i weld. Mae yna un peth, sydd wedi cael i'w gysur i mi ddweud i gyd. Mae yna un enw Cymraeg wedi mynd i mewn i Saesneg. Dangos pa mor wan yda ni, ond mae yna un wedi llwyddo. A hwnnw di Llywelyn. Llywelyn ydy rhyw Veronica Camaidris, rhyw fath o, wel, flodyn bach glas, di. A mae hwnnw wedi landio yn ddefnydd gyn rei o'r herbol sy'n un o'r ail ganrif ar bymthag. Sut doth hwnna? Mae eglurad o pw o Llywelyn. Oedd yna lysiau gwrnerth a llysiau Llywelyn, un ydyn nhw. Llywelyn o'n mab gwrnerth. Dau feidwy ydyn nhw'n byw yn Hwys. A mae'r wybodaeth amdanyn nhw yn cael ei roi i ryw raddau yn y dicsionariwm duplex. Mae'n cael ei nodi bod gyn Sion Dafydd Rhys gyda llaw for o'r wybodaeth i John Davies. Ond mae ddiddorol na yr un gair, hwnnw sy'n unig un sydd wedi mynd drwy. Salisbury ar y llaw arall yn creu, na i drio darllen sut oedd
egwyddor Salisbury ar greu enwau. Um, mae nhw. Mae'r chysgall y garodd ei hun o'n nhw. Um, Neu ffeindio fo. Yn y gola, nas gen i fan yma. 30, unwaith llysiau o mis o'n i eich. Yna ryw eiriau Lladin groeg. O, mae'r Llysieulyfr hefyd wedi rhaid yn ei honodrwydd. Mae wedi cyfieithu Fei Garten allan o lyfr ffwrs. Ceidwad y ffordd ydi Fei Garten. Dyma'r enw hwnnw, nad yw fawr o ddim yn Gymraeg bellach. Na hwnnw wedi dod yn uniongyrchol o'r Almaeneg i Gymraeg. Sydd yn ffenomen braidd yn anghyffredin. A mae yna llysiau y blaidd hefyd wedi dod o'r Almaeneg. Mae yna enghreifftiau gen i o enwau wedi dod o bob un o'r ieithoedd yma. Mi ddarllenau yr un ar y march ysgall yma. Cardws yn Lladin, neu Cinara artichoke yn Saesneg, a march ysgall garddau y galw o fi yn Gymraeg. A bod ei defod y groegwyr a'r Cymru yw dodi march ar beth anfeidrol o faint. A bod ei tafol mwyaf alwant yr hipol a pathon y mieri mawrion alwant dina'n march fieri. Ac os felly, pam nad hwn alw yr ysgall a gorol o faint yn farch ysgall, a'r gair yma garddau ar oddais yn estyn i gwahanu hwyr wrth ysgall gwyll ac i ddwy'n con a cheisir ddim ohony'n yn tyfu yn y meisydd. Dyna resymeg a ffordd o Salisbury'n penderfynu cyfansoddi chamball enw ei hun. Spinacia yn peth spinach, peth popei, oedd pobl yn bod am hwnnw yn y 1990, mae'n siŵr, dwi'n ni'n daleithio o blaen. Spinacia, spinach yn Saxoneg, a dewised Cymro yr afyno a'i lledieithu gyda'r groegwyr ar y spinach, a'i gyda'r Lladinwyr ar ei spinac, a'i gofnesurwydd cymdogaeth i gyda'r Saeson a'i alw spinaits. Dyna cynigion i chi. Staphys agria yn Groeg, a herba pedicularis yn Lladin, sef y llaelus neu'r poelus. A byd diheach gen i mi alw felly, na di galw'n llaelus neu poelus. Yn ytrach na dieithrwydd y Groeg eb achos mae y Saeson yn galw stefs Edgar. Wedyn, dyna math o resymeg o tu ôl i'r dyfeisio enwau ar angen lle. Mae gen i, fel sonis i, eiriau di ymddangos ddewath mi sôn am rein yn ei jyst listyn nhw. Geiriau ymddangosodd yn Gymraeg gyntaf, ond chymwyd monyn nhw'n enwau Gymraeg. Mi o'na ddau enghraifft gyda llaw hefyd o enwau Saesneg yn ymddangos am y tro cyntaf yn Llysieulyfr Salesbury. Y cyntaf, o flaen y cofnod cyntaf gyn yr Oxford English Dictionary, Spiderwort, oedd ddim yna tan wedyn. Wedyn os beion ni ar y rhestr yma, Abrotanwm Lleia, Absinthium Santonicum, Acantha gwyllt, gwir Acantha. Felly math yna o enwau, mae yna baragraff mawr ohonyn nhw. A fyswn ni'n dadlau bod nhw wedi derbyn y Gymraeg yn enwedig os ydych chi cael ail air ar ei hola nhw fatha gwyllt, neu gwir o'i flaen nhw, neu estron, halicacabws, estron, ac yn y blaen. Un pethau eraill ryw radda, dwi sôn am y Llysieulyfr. Byddai'n teimlo bod yna ryw ambell i sylw treithgar sydd werthu i nodi mewn gwirionedd. Mae'n rhoi sylw ar hwn tamaid diafol, a hwn yw y Llysieuyn y mae llawer nasiwn yn ôl ffug rhyw hen chwedl yn ei alw tamaid diafol o blaid llyseuwyr yn anysgedig ei geilw'n Lladin morsus diaboli. Mae'n rhoi deimlad o Salisbury yn gwybod ei stwff lle, ac fel dyn dysgedig ac yn ddirmygus i ryw radda.
a bobl oedd yn ddim yn chwarae'r gêm yn ddigon da. Y safon fi'n digon o cael. Wedyn, dyna fel dwi wedi methu eich yn dweud cyfiawnhad a yr un tarddiad enwau bloda, yr unig beth, am bod gen i gyn lled amser, mi na i just cyfeirio at ambell un ohonyn nhw, um, sydd yn dangos y broblam o drio dehongli weithiau. Um, Caci mwci, a hwn yn y Llysieulyfr, caci mwci, da ni ddefnyddio fo. Yn y gogledd, beth bynnag, dwi'n gwybod bod o'n cael ei ddefnyddio ochra blwydd, a mae o'n cael ei ddefnyddio yn mwynhau hefyd. Ond ydych chi chwilio i mewn i hwnna, a does am byd yn dod i golwg. Yr unig beth gynnwch chi o ddehongli hwnna, mae'n sŵn Saesneg yno fo. Wedyn, o sbio ymhellach, Hugh Davies yn ei Welsh Botanology wedi gwareiddio rhywfaint. Mae wedi meddwl na cachu mwnci di o, a wedyn mae wedi gwneud yn baw mwnci. Wedyn mae o'n eisiach enw. Ond go iawn dwi'n meddwl na dau air Saesneg sy'n yma, hen Saesneg canol. Catch and mwci. Dwi wedi gweld y geiriau, ond dydy'r gair yna rioed. Wedyn mae hwn yn cofnodi gair Saesneg coll. Mae'r gair bwltws yn chyrlili ddŵr felan, nwmffar, aldwtea. Mae honno yn cael ei galw'n bwltws neu mwltws gyn Salisbury. A beth o'n menthyg o tan o'r Saesneg bolt, chi gael boltan efo pen crwn. A mae'r gair yn ymddangos cyntaf yn Llysieulyfr Gerard 1597. Dyma mae wedi menthyg gyn Gymraeg lot cyn hynny. Mae yna gen i dipyn o ymdriniaeth a rhyw betio'n golew ar Briallu a Ffion. Dwi'n ma'n fynd i fan os gen i digon amser. Na'i nodi na Salisbury nath gyflwyno'r gair daffodil am y tro cyntaf. Ond un ma'n nodyn sydd wedi mogleisio fi dros y blynyddoedd ydy pe mae tyb gwlad y chwarae mig efo amball i enw. A wedyn ydych chi yn cael gair eigral a chyfreiddiol allan o hedera roi Lladin yn golygu eiddaw. Hedera terrestris eiddaw'r ddaear. A wedyn mae eidral wedi dod i'r Gymraeg a mae di mynd yn edral. A mae di mynd yn diwedd mewn amball i dafodiaeth yn y feidrol. Wedyn mi welwch y drifft rhyfeddol sydd rhwng beth sy'n planhigyn cyffredin eiddaw, a mae wedi mynd yn feidrol. A mae yna un arall am Valerian. Mae hwnnw'n cael ei dreithi fel planhigyn oedd yn lles yn y blaen. Wedyn mae hwnnw'n mynd yn fel arian. Yna'n job i chi mewn gwirionedd, ffeindio be oes a tras y peth ar un wedd, heb chi weld o mewn cyswllt efo'r llall. Wedyn mae'n sôn am, mae llysiau Iwan yn un cyffredin. O ia, wel mae Salisbury hefyd yn dueddol hefyd, ni ddweud, o gymryd enw mwy safonol, enghraifft, mae'n licio plantan allan o'r Lladin plantan na'n bod hwnnw mewn ieithoedd eraill. Bod yna enw Cymraeg, etyriad a llydan y ffordd a hen llydan yn bod arno fo hefyd. Mae'n dewis y Saesneg neu yr un cyffredinol ydyn ni. Ddim diolch yn Saesneg mewn gwirionedd, mae'n Ewropeaidd. Mae'r gair henben, mae hwnnw'n dewis y Saesneg yn fanol. Felly mae gynno fo un neu ddau. O ia, hwn o'n i'n nodi, mae pobl yn syni am hwnna. Moron, de. Mae pobl yn meddwl bod moron yn air Cymraeg. Mae o'n amlwg yn sbio ymhellach i mewn, dydy o ddim yn Gymraeg o gwbl. Ond bod o wedi cael ei arddal yn y gogledd, dwi'n meddwl, a ddim yn y de. A mae o wedi mynd rwan, y gair am carot ydy moran. A dyna swn i'n meddwl na gen o Gymraeg fodd o hefyd, lly. Yn ffendis yna ddim o Gymraeg oedd o'n dŵad. Mae o'n Gymraeg rwan, lly. Mae yna hefyd fo sydd yn defnyddio'r gair morel am deadly natured neu be mae hwnnw, y famau gan ni. Ie, y morel. Mae'n sôn am yma,
o dyfu'r pwys 4 dram peri cysgu un feilgwyn yn Eglwys Ros o na. Nid i'ch lladd chi'n mynd gyda'i. Oedd un feilgwyn yn Eglwys Ros, o feilgwyn Gwynedd wedi marw o'r pla. A wedyn oedd hi marw am bus. Mae yna hefyd stori, wedyn, tra bod gen i cyn lleiad amser, dwi'n jyst creu rhywbeth ddifyrach, felly. Ond mae hwn y motif gwerin posib sydd yn ymddangos um, ydy i ddau hogyn ym Mhena'r Lag neu rwla yn y gyffiniau fita euron yr atropa beladonna neu'r deadly nightshade fel hynny. A mae o'n sôn amdano fo ffrwyth bod o'n bwytadwy. Methu gael gafel ar y peth. O ie. John Edward Owain a ddywed i mi. Fwyta o ddau fachgen yn tref Penna'r Lag. O ffrwyth o llysiau hwn. Cysgu ohonynt goherwydd bod un yn fab i wraig glawd a hwythau yn meirw o'r nodau. Yno pryd hynny a'i gladdu am ddisbwyd yn y fan cyn cachael deffro ac allad a debrodd o'i hun a honnodd mae y bysau ef a'r bachgen arall yn bwyta grawn y llysiau hyn. Hwna yw, sori, rhyw horror rhwng bach dydy. Mae fatha rhyw motif gwerin yn afol. Bod Iwan wedi deffro yn ei gwsg, mae'n siŵr, deffro ei gwsg yn y bedd. Swnio yn bach rhyw amod stori lle oedd yna. Dwi'n gweld fod fi wedi rwydlian ymlaen heb wneud gymaint ar y planhigion mewn difriadu. Ond, na, wel, na i stopio ar o fanna a cymryd bod yna rei yna chi isio gofio rhywbeth. Wel, diolch